kha khamjak. Oro bo Belbari bisi, sinamo hwnkhe TSR camp khe jotono sina hai khe chwng Mangkata hai khe Bisi Chandra Para. Obo hai khe chwng sinijago. Oro chwng saimankha oro norok bo nukha. Sompurno chini oro borok khe bubagra, bubagra rok. Sompurno tini horni 3ta, 2:30 hayo, 2:30 hayo thik oro TSR camp rok bo tongo. Sompurno boni dugan kaisa bono saimaliya, tamo khe khamkha borok tabuk bo saimaya. Borok o jana, borokno TSR rok sochawi se borok saimano, tamo khe khamkha boni idea khe tamo borok to kebo bai sotru bo kwrwi. Phiyaba obo chini idea hwnkhe tabuk chwng current rok bai phano nangwi mano. Obo khe chini idea. Sompurno mungsa bo ma rwliya. Plus bono dugan rogo je petrol rok tongmani bagwi borok abo bo malailiya borok rok. Boni bagwi prai bono oro prai bebak miliwi oro borai 70-80 lakh ni mane sompurno malai khamtwkha oro tin jona, hai khe tinta dokan tongmani, tinta dokan sompurno sakni. Oboni bagwi chwng to abono tabuk chini je mansak miya horo fire service no phaikha, chwng police rokno tubui phaikha, tamo khlaimani chwng SDM rok bai kok salai bongni bagwi chwng bwswk jora khe borokno help khlaiman, omo nainai. Teibo tabuk hothat khlai khe chwng kunu kok bo rimya kho. Tamo khlai manai abono chwng nainai. Sompurno obo hai khe bo malik rokno mungsa phano kwrwi kha. Tei chini khoroksa bini dada Bisirai bini khoroksa bini khoro case obo agi bo obo thwi banta khatimani bini. Abo nogo bo twlangya bo 70,000. Bosta dai tongmani, khona dai tongmani. Obo hai 70,000 cash. Dogano ton tonmani. Dogano baba, abo tongmani rangno twlango, obo bini thwi banta khatimani. Obo khe bini 70,000 cash. Obo khe obo cash khamwi jakha. Boni bagwi oro dogano chwng khna borok miyano manno bo tubujak. Omo bo jotono tabuk yago bo khub rang puisa rok kwrwi. Oboni bagwi chwng tamo khaima, chwng joto mansak help khlainai, joto mansak chwng no chaitok lainai. Oboni bagwino tai le tama khaikhe khamwi thango ba, chwng obo chwng mansak, chwng borok no kok salai, borok no help khaimanai. Sir, oro ulmanik bwswk poriman rokni khamkha o jaga mano? Ang sajing sakha ble, tinta dokan milwi, Kuno 80 lakh hai rok ne, kuno milwi khamkha borok. Kuno SDM rok bai kok lam rok kisa swk sana salai. Sanai. Obo tabuk to saya kok, ang obo payment SDM bai kok sanai, tabuk sanai, chwng kok sin din hwnai, SDM bai kok saya kok, SDM bai kok sawai. Ang SDM no thumnai tamo kok sawi bosi jatwi bongni tamo obo hai rok man tak nai kha. TTAADC ni theke khe obo hai chubamung rok odan no je khamkha. Chwng TTAADC ni bo nainai tamo bono tamo khaima ang sakalo sajak na borok no bahai khe help khai manai abang thongphano chai thoknai chai thoknai borok no tamo khlainai o khlainai tini bisingo hothat khlai obo to siddhanto namani bagwi siddhanto nawi ang sanai tamo khlai borok no help khai manai. Abang sompurno mansak chai tongmani ang obo paimani pore no joto mansak ang chai tongwi borok bai kok. Tabuk bai wai bwswk omo hai rok patimung khna oro omo da prothom. Oro to obo hai rok kunu gotna kwrwi tabuk no first obo to tabuk bongni hwnkhe borok to kebo bai sotru rok kwrwi hinwi sao je swngmani kebo bai kok banglaimung obo hai rok kunu kwrwi. Phiyaba chini idea obo current bai no wngkha na. Waisa chwng bini dogano sikok hapjak hinwi khna abo bai to sikok habwi twlang thangwi to borok rok nakhe sok. Kwlangna thokya. Tamo khe tamo wngnai abo chwng abono just chwng investigation khaimani pore hai khe police rokno todonto nungno sare tamo khlaimani abono chwng nainai.